Kia tirohia ake ngā kōrero o te wā mō ngā kēhi kōwhiori, 202 kēhi hou i ō tātou hapori i te rā nei, ā, 63 kēhi hou i tae mai ki ngā kuaha o tēnei whenua i tāwāhi. Ki te āta tirohia e tātou te takoto o ngā kēhi i te hapori i te rā nei, ko te nuinga anō kei roto i a Tāmaki Makaurau, arā, 119 kei roto o Tāmaki, ko te toenga kei tēnā rohe, kei tēnā rohe, kei tēnā rohe, E māhorahora atu ana. 14 tāngata e tūroro ana i te kōwhiori i te hōhipera, kotahi kei te wāhanga whāomoomo o te hōhipera o Rotorua i tēnei wā nei. 90 ōrau tonu o Ngāi Tātou, te tangata whenua, pakeke ake ana i te 12 ngā tau, kua whai i te pūwerotanga tuatahi o te kano ārai, 86 ōrau o Ngāi Tātou kua whai i ngā pūwerotanga e rua. Ko te korero rā ia mō ā tātou tamariki Māori, 24 ōrau o rātou kei waenganui i te rima me te 11 ngā tau kua whai i te pūwerotanga tuatahi o te kano ārai nei.